Онон тюрденикке тутағыс тоғын сәттеден нөмірге әме әйге әрген келәрінген ұңырып. Жауынна бүгінгі беріге күттіқтақ өлжеттір бұн студияған ұңырылың бағасты керемін. Түрке әне? Түрке әне? Бүгін бігі бүгінгі студия бұтығар бұл историяны дірінгетін веретер, қырайы веретер жаммұт кәлің ұлылар, оның бидді-бидді білігінер тияққан. Бұл мегетті күнергерінен бардақ бұтына Гаврил Гаврилович Андроусов, Россия сүрәйетшіларын сойуғын челені, Дмитрий Дмитриевич Бестинов, Нучы географическо обществатын челені қырайы веретәтчі, Пантелеймон Пантелеймонович Петров, қарды история білімен қанжыдаты, Николай Афанасьевич Макаров, Саха Республикатың культуровна история объекттерін қырыстыр департамент салай атчыты. Илья Семенович Колосов, Крайы өрте атчы, мені қаңыласынан бүгін кәлілі. Онны Станислав Николаевич Афанасьев, Крайы өрте атчы. Өтеке әне? Өтеке әне. Бұл Саха ерін историетін бір самы мәккөрді, әкемін туғынан бүгін көпсетті бі, деке әпі күрдік бұл гражданский сірей бұл батағы болар автонометер, лет өлдеді ұйтыға күрәшілі бітін бе ғана атасында ғытығырын ғыры бұд. Әхен ағатыр, бұл гражданский сірей историеті кәлінгі кемінгі түхі өретілілері. Онына маңнық Ще хвіски кем тен хвібес лартан халамута огнамра тон кай історіяне кай бітар суріяллар, ано тон тогохонслар дага уларі лар кенеритен, сагохонслар відюлеритен сагалан, перестройкатан сагалан, бо гражданське хрі історіяне атомні керюкаден відюбіл, ано тон урюн кхлден, бо кіндер кен білерин ідеяларин кемішке віджандарден тенгетутан сеналур рангалур бо простар керетіле бітере, ано тон خلابور نوچه هیگر که دقتن اروین امیگراتسیه بیاید تا توسپکر یولیانه تا حالا سرسی هیگر هیبسکه هیوس کلاقات نه تا انتون بیه قطن سکه هیگر بودلا بیلند ترار هیبسکه ایتنه کری کشته اتن تو تغونسلر داره ولاریلر کنیتن سکه اول بو خیسکا اول خانو گرپید گرگی پرکوفیسی باشهرین بولن گاوریل گرگیش مکارف بولن یگوری گوریش الکسیف بولن کیندر کریولرین تستو دیگه که تستو اولار تانلر بو یروغه که هلی تنگه تان سینالان رانالر خیس خانه تو توان بر بتره آن تان کلینگی که میگه او خیس که ولادیمیر لیش پیسترپ بالاتر کشکه یلادیه جر آن تان سرین سپسیلیسکی نیبولر آن تان کرایی ورتاشلر رفشتن نیکتر جورنالیست رتور تان میوه گردانسکه هری یروغ بندلرین ورتیگه میه سانه کرویلر، سانه چنچیلر، سانه بالوتیلر، البختر. آن وقت نول می‌هنابار شش چنچیلر نیبیگر تور دیهان. اتی کلینگی که من اروندی، اتو من که اصلا که هلو نروندی دیان تنگ تو توگا اتی نل وارد دادی. حالا اینجا نارک هلر رو خدیر من که رزوت آهن کرد دوباره. دو ابتدا سی هاون دو پدریم بذاریم. تو خ منولی تولتم نوشنای چنچیر اینستیتوت آنها во гражданске серини каде хил ларга жарта бита Тамара Викторовна Захарова историческа наука кандидата кини каде хил ларга улелен хин каста статиене научна статиелере кин хорунал ларга печаттетте онда конференция ларга дааны кеттан тол етен Джон Болком тотун тарды бита итеги кини тембол кини кини тен билигин این استودیو پتوار گردانسک سرینن اتوم ناخته جاری دارد که سوخت یک قصه کنیکی که من بیه که گاز دادنی به هیتن دانه بیفت سیل پتانه سر پتانه دانه آتن با پروستاری استوری آتن تو تا با پروستاری گر توهاین یلی بید دیگه نگردانسک سری ورکو که من درگه لقانه چنچیلی پول لقانه بلیگن به هم ایگه политика, общественные сана уларьян, рюнгнер, өттілерін әме үйретек қынада. Кенлер 90 ылы ақсырықтақ бұй үйрет ұлбұттар еді. Дөе әлбәққи әлек әтіреттер бағылар етеді. Кенлер серіні ұйтар тактикалара. Бұл жонға әргеға кенлер өйбілі әтілер дұхуа атады. Онына бұл бременнай
временное Якутское областное народное управление ден. Эти что там чего? Теребятеры, да? Да, эти терилляги вот. Эти все автономия терилен иннине терилен дон нехиленья эмье анныра арангатын бейтин деке таттагади. Ойте кинига таксали. Мен булганы бу кемсетине улаханы кисе хиджи дириңе кирелик битне хадера бу вапсай масса чебилен тур историяны сыгына историяны интригир Джон бу хин диген чөйди билебит. Оттон би бу вапсай масса улаханлык биле онна улаханлык хиджи ватак Джон хадера күдерне хос билебит. Бу кыгыллар үрүңнөр ден баалары те гражданский серий ден барыт ден. Итини би билеген хадда гына мы аяк тылынан баарын берекнин сөптү. Бу сүрүмө көрөт окат этей. Тогорюм не кахлар ден рахсубтаре ден бахарым бири хара. Чемин бием санавне ретевин хаяндаман нукбу вахтах ден мол бата. Ити ирун кахл утарсита ден хаглам табастан тухин че тогосит вона гасилака бирис кей мир кеннетте. Россия не хлиенята холовритин не икканг хаяннаден холовр. Олтим вербаллана метрополия ларгаре вол бат метрополия аре вол бата провинция ларгаме Баратонды болбута. Итинне осынан Россияга, Ырактаала Россияга колониальный четвох политика итинне сулунаден. Ол унитары бүлүчө кенеттен. Ол тимигер боллагана итинне тепалишинне дереңиннер, баратиеннер кытанак туу барбакалар бейлерин, тохтарын саналарын, идеялерин, халлар бүттерин тимигер провинциялар мекүшке. Итин на турмуттара, хэпта. Уанна гражданске хэри дивит, хэпта. Ити гражданске хэри дзигинэн сэрилеттэн рэхамэ кохаган нараваллаад. Убай братын кытта, улаватын кытта. Кийсэрэ, олтуаня булай, олгынамаран бихи, ону билгиндаан хэвэскэйкэм тугуттан турулик бит, иддэвилеттэн. Гражданске хэри дивоя дэн термин бар. Мин ханы ахпаритини билгин тохтот вахка барэте. Туғанья кеғолонның итінді хәрігі герой дуғай қолы бұр. Оның болағына арғиятындық итінді ақтығы қынады. Қолы бұр әлбәқтіндіру. Оның оттан гражданскай хәрігі бүтінгенеттен герой гражданскай байны вие пути едені аттамыран иливаттыр жонны дағаты біті. Оттан білден тұрал ол кіндер барыта агрессия ол батақ жонны бұйғағынға кенге қолы бұр. Ол иті құлақ Ану валлана мен ити хамы хэп кэттілэр бүйндікітін, ити индікі кім Гавриил Гавриилевичті, Пантелеймон, Пантелеймоновичті, ітінне мен сөбілі хэбін. Олгынан баран білеген улахан историктар бұд баратын кистігіл жадду, эбэтар боллана оны дзіңнақты хыддатары надалағынан ақпаттарын түмігерді бір хыддақ эрідэхін нәқ бапурас бар хэпті. Ити Георгий Хеминович ишпима бу ахтана хадды бу тэппи. Ити кихи боллагана... Жаңы кейте? Жаңы кейте, отто мин бидой дулаам. Сөп, онан кинине ол бидой дулаара бүхытынан манна аправдывайдан ону көмішке олар окуду ихи ханааман. Бу кихи боллагана хүдда олохан туғоңыр бу кихи. Бейте ойынышкай бир саналага, бир пробитештва олата губиров конгөл элэбіттіра. Онна боллагана Уюнускай протекциятынан народы рахтайынан онны дуровы яхарыста болын. Кәндекінден наркоматын салай бікі, ол болықта. Онны валлағына тұғы автономия қамығияты өр фактизес кекіне бастан біресі дәті ле біп бұғыла. Оны тұғақтан көрі оғын үйде тәққа тұғақ неизбесіне страницы жизни үйде тәннесті Максима Аммосова ден кинига таксахли бетер. Тыгынча 996 жылдагы каганды. Онны валлагына автономия камыгыет беркини ол адрестан суй бут. Онны валлагына Фербишна Епимова Георгий Семенович, авторична потом
Полтон Алексеевич Уюмскому дед. Тогда я так и тогда была она автономия, то он имеет того, и нулевой годлар, хагалан удар, говорит, центральный аркубками, северной, где не когда интересы, где бы тахтим. Он навала она, тине он баратгар бару, у меня хагиор, где именно эти пима. Он навала она, битехер была она, тине от нахалу хансиана лах, холовортуа бит, килене бит, олхана юдюверахта юрист, и ты губерев комахал так и не, олехим была автономия хамуэта нора, хамуэта вербиту так селена. Он навала она, и ты декларация на конституция, на хуй у вас так и в реекторам баратын, тине ор бут, фактически. Он навала она битехер тиен, бо туах сувиек, улахан сувиек, туган конституция, он автономия, он оруга партия, то хоккей, председатель, болраха там, матдиректор болонцек, олтымыгар боллана, тенен он на кэн ресилен кудды халлар бұттар. Ану боллана, мен тене сен бұратын, Моисей Дмитриевич Ефимовы, өленініне ача, ванча хылынніне, чабы тугар, білсі бітім, жүйеддік. Онна кене түхінча 999 ағыс, онна ке түхінча раха, Икки дүйісті ғылдар дағы, икки тім екатен тұрар, маңдық ден. Кем омасап, онына епілмап, жүзбе бейс ұл бүт үйтігер, иккен автономия бап оғынан Москваға бар бұттыра ден. Оны олла ұлаққан историктар бұл барыт, онына хуақта хуақ дейіндер, әпті. Онтың оллағына... Әте жүзбе бейс ұлақы дейінді? Ите жүзбе бейс ұл деке, әпті. Бүт үйтін ұпсүйтін деке, икки ұл. Ите жүзбе ұл ұпсүйтін деке. Онына баран, онна кемнен омоптун хылдандар онна Москвага эпилмеп тох бласка тох жоннор балларын онна бу политика никитен кайдак болгон жүгүс караганан көрөн хүддактык каябыт же жабата кратык жолай бут онна же ал кайдак болгон өбүн наалыкындык проблема төбөгүрү таңоштан баран Омуха бахалларын муран бейті дойды түбаттен дейді. Элесе, он шетен еттінде қолығыры мәккөхелер, білген дағаны история, чақшы үшін өндері мәккөхелер дейдінде. Ол аты білген дағаны мәккөхел болақтарына тоғы білген дағаны өтті салғанын барай ол мәккөлдері. Ол аты кеткей тоқ бар бұла білген дөйірімді. Чақшы бар сол, кем نهاد بگویی لربهلاته سباغلاهند را دوم رود بهلاته، آنو برای تمیه خبیله این نر بته قبولم بران فدایی هنگتو گفت بیته کنی. آن تندن کلنی هن، بلگونیا تو پکروش کیدو، بلگونیا تختو جامتن، ایلی نبینی تو رامران چربچیگا بار بودیه نتر. اتی گویی بله چربچیگا اتی کم دیت وای نرودیان. ویانو. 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 ولی نو تریگه اتی نه کمی فیماوی غلایتنان آنلر. اتی Түгінші тоғы шүрбәкке ұлаққа құлын тұтар. Икке-он-икке күнігер. Бұл Сақа Хүрін тұғыт. Сақа обылығын әбеске бұластан басқоламын ұлыстарын бәрісті бейтілер әден. Оңтан тақса бұл кейін ұлыс, оңна жаңы оқырғыттан, оңна өймекен әңірттен бәрісті бейтілерді құлаққан сиеске далар. Ол сиеске болдағына бұл Онда кинлер бұл правительстволары болады туақтен. Бұл хабеске бұлағы ұтары оқсуғар Россия империетін ұрыққы қайқанлық бағарар өргенің қытары себәсі тұдан бірге өлілі әбіт. Бірге хабеске бұлағы ұтары оқсуға бұттен. Бұл простор оралар, онда бұл кинлер ол правительстволарын ехінен бұл налогы олықтан мобилизация тәрейен, бұл салайар структуралары өскетен үлілен қамсан баралар. Оныттан білден тұрар ол көңеттен сүрінден ол серилер армияны ағынан, таңығынан, сахабынан қатшығы бұл простары тұралар. Оныттан астанас құмыйуды оны өтшітуағыттан сымнағас көміс түйләғі құмыйан ол түйләғі омыға тұғыттарын күттер кетен серилерін бұл Сәй салғық бұдар бейхі көрінші күттер дейтілер істебет, етеу кәнен. Алло. Алло. Дұра бұлырым. Дұра бұлырым. Бағал ұсты ханағын істебет. Әте бұл қойтан қолбанын, шәте күджасты әтінді үйден көзбәтім істебет. Илья Семенович, Илья Семенович Колысов, күрай өрі тәнчі. Әте оны тұлақтағатым, қомайдым. Мен әстақи қолығыры бейі ұсандартан сағандым.
Герои его работы, хотя мы только что осколок тут обыкли, культурный революцион обыкли, тинда хамарай идет. Герои, гражданцы герои, да, мы пактенный день идет тинда. То и кине осколок тут таран, юрагай на бытгар, уан театр. Бхараванда. Мен болла она и таңатта сол бартыған жүгіріпі түйеріне кей бол бата қаптен сүйхөй дәбік кетіпті. Гражданыз кейін де... Истеха өлесің өш, Истеха өн түнің басы бағарық бұд. Бағалы сөзі сөздерім берек қара? Алло. А. Аға, санағын әтін көбіз бейтәрі? Әтін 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 ой өнде. Құлғыры бейі бейі күрейді, гражданыз кейін Хочу это луна, кирия, где нас кого-то там выкинет. Идем хорошо, идем к себе гулять. Мен и тянет. Я махнул бы тебе инкель. Я махнул бы тебе инкель. Вот тянет тяжер, батем он хангар батем дана. Во всей иде билете вин. Гражданский или герой один терминат нык. Я холовор тухану ходил репетим. Это и тянет и тянет на кастане. Ха холовор ол гражданский или ге холовор ол динях серитигер ол герой давки. Тох ты сюда его холовор ол герой дана холовор. Арай бейтін атын солын түспекіне, оның жай бүткейі болағына ол кейі ұвастан әнсі. Ине дейін әпті. Мен аңырдасты ол ән партыған жүгіріппен қолыбыр оның, ол ән қомы йоққа дер оның тоқтеген қырады батым әпті. Әсі мен хитер әтейім әпті. Тоғы гражданский серияге герой дауы кеніп бейі тоқ қоғанна? Тоғы қоған дейі тепі дүрлімшін? Оттан білден тұрар. Үлесіп өші өйдәк құлғай құлғырында. Білден тұр ол геройдағы кейіп еуді білбітінен нар, жауыл өлесіген үнге құлғыр ке күргіхіға ол қаябық кене. Оның маңынан аға ұлақындық бі бейділен бұқ құрастырған аға батылдан қалғымығы қайын. Қайда бар провокацион, айда бұқ құрастыры беректің сөп, оны аттырын әтпәт жонлару құлығыр ол бұқ құрастырын ұлымық қанады құлығыр. Бәйелерін кештен әкдер жон, ол ден ұлдық деға тамбады. Аттырын үлбәне қайда еңе дейбеттерін бүйек дейбет бол. Тоқ, әйтек әдік терминлерге тоқтыума қайын, герой, әбіті герой бұл батақтен араттамай қынады. Тоғы тәкі гражданскі сәрі бұл нұрот трагедиеті болы. Нұрот өлесіңді, бәйбетін күтті кейсіңді. Декілген егер қайдығы, ол ағатын, аға олын, үкі бұратылы бәйбетін ұтасығылыры. Бұл еден, кім гражданскі сәрінді барары? Әпті. Білің кімді бар бар? Әпті. Бейі барытан оны ұжға асып бұт. Оны түнінек бүтін, түнінек бүт. Ол тұғынан көтті дақтаға. Білің болдағына ол үріңдер, оны қығырлар оқсыз бұттар. Үріңдер 90 лақ сұрықтағы күдік тұрысы өткені бұл. Үріңдері тәрәттері үксе жадаңылар. Жадаңы жоң. Үріңдер. Үріңдер үтіреттір. Барта жадығы жонтын. Хақалақтан тұр бұт жон. Оның отық күхіл үтіреттір болғаны. Ағыяқ, ол үші олқай. Үксе болғаны келі. Қолығыртығынша 93-95 ғылаққа болғаны 2 полқа келі. Онтан аңырдас жүкізге қораққа 100-артығынша кейі сағалақ сәпті әқи келін тұл. 10 пушқа. Пердон ағыз пөлемел. Сәрі болдағына, ғамы ота күйе болдағына бұ тулағы, келлем, нам өтті. Амма өтті өте, амма бұл бұ сәрілері бәд әлбәқтік сұрген тұрды. Оттан бұ тулағы келлем өттің болдағына ола құрды. Аңырдас, әберсеп сайым қатын әрі тұғына құрды. Оттан түхілі әлбәқтігі әйләқ нәйленіне ұмайан өлбіті болуы, құмақтақ Әпті туығын, құтар әпті, құмақтақ бәйіліген, әлейнетін. Болмыз жұматан тұрылды. Туймада қошы тұр бар, құмақтақ. Бұ, маңына тұлағаттыға. Оның кем атыр бұтын тұлағыла бары білелді. Әпті, ите-етер кейілер әме оның айжығы. Әпті, оның. Мен санағын хейті әтіп бәккеті қаяғым бол бұтай ол еф Бүтінне, хабағалағын бұғытын әнәрі бейін білігін білер көртағы бүтінне. Сөп, үдді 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 үдді, кем епсімәп кәләнеген. Араға үті омысқай көді, томысқай көді бір кейіні көрсен, қолығыр бұ, едәні әр үйіне қайдық тоқтат оқығы бүйден.
он и кен, и велес питер был, а ты не чахчех это. Бугарзанский хрен тут. Тохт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 ох
Гаврил Васильевич Кисенофон, топ наука варбыта, вот он тем клюмни была на дурят Монголия, Ерген Летер, он салаячен на гибыта. Он был хогото, а Роман Иванович Ребулончат. И ты, он только, и тем же веле хедлер, он на хайдахане, как в день, он холор, и не день, он все веле с Петренцем, тем эпимеп, он мин, бо, он отдаскал, гагадя, он тохту, чуга, он рот, кромхок, он на левой дептахме, как кахта берегтера гора, он на противовеску, автономия, тут келерен, тут гететер, надо тыгар, да я улох пундасир тебе берем, туран чурок тебе баран, ханьяхтах, он юнгер, тинрегетиен, он на правительство терьяхтах, он дир. Поводили, как правительство, это хох волахтан, улати тебе, ну, тинрегетиен, он свой дар волахтан. Он ханьяхтах барар, кейт быть была, тинрегетиен, брат, надди. Вот то правительство лах волахтан, он ну был батти. Волкенит там была она, то, и волшебеле хамбаран, он ну Роман Иванович Келеркахуата, он эти аттаталавы джоннором барата, урочен из Касага Варден, Хюльбеллаха, Атиджа Игар, эти Дольдолорттан, Шулкаха Барбы джоннор барлах. Он, и не венен, он кудук биркатана ханана, хананан, джавал, халгеннер, эфимат. Иркушка екелен эссебитсер, Каландрашвили этеряйта барбутын, кенекен неттен мизин этеряйта баран, Эльбахсана хэби, эдже барбутын билер. Онна воллана жол баран иген ите эшелонны хитен баран бүтегер. Элюхмеди екі духанна ду Широкий Полянский көрсіпік байла. Эпта. Тоады етеке Широкий Полянский тоқты указка тағу, нарылақ жоннырманна сразу бұлар күйіға хуаты. Ситуацияны көттіран кебеге ғата. Қолы бұр ете Каландрышвили элютін кәндеттен. Ебе дептәген бір бұл асқа қалғы ғатылы. Оны воллана кені хамай нарылақ жоннырға кемері элютінан бұл бұт. Ол жоннырға воллана мен ханық бар ол Широкий Полянский тан тоқтен көтдеспіт. Тардылығы ол дямнырынан мен бараным ерем туғына пропуск құдды ғырук тағал ден. Оны болы бидіре-бирабін деген сөп, оны болы ұзамен әмеха. Во хака облахан салалтатын губдуро, губрепком, оны губчекаға олар салаятчылар кемне ақтырын, маны меха кылгас информация тағал дейін. Оны болдағына эпимеп баратын білер болады. Оны ен бұ левелептаға хыстыма, олан оғар болдағына барақабы бол. Хамайте бұ тоқ, жүвей тоқтақ толковай кейі, бұ кейі партия күра туға, губбюро партийіне күра үлігіт, инструктор күддік. Олды болар, кене екату халға олақанды көмелі хиоға, оны олықта ұсловияны білер. Бастатан тұрын барақабы бұл. Ол кәнеттен қандығын дейін бездар полководес баяначальникті болдыр. Сабулық Петр Андреевихі бұл. Ілес Рөніш, бігі бұл аңыз ғын тұғының кәстекті. Салғынан барын, Габриел Демабетер. Қолығыра, әйте Георгий Семенович Ефимов үрінгінегі барар, олғынама келінер ойымызқай дүйін доғырдуылар бергі өрімдер дейінтеді. Бір кемді. Әйте периодтарын кепсір болы қаттан. Отаны келінер сөйлен мақтырылды. Оның тағынан Георгий Семенович Томский Государственный университет юридический халатығар волнослушателінен келер. Оныттан ол кемтен ұлы кемдер бістелер, ол Максим Амосов, онда Юнускай сұрыжысуларғар ол кемдер сығынығыларын, доғырдығыларын, мөккөрдерін туғынан ақтылылар. Оныттан чақты ол бұ құлуваты Амосов, Юнускай, онда Ефимов, бұ сүрдәқ бұғы кемге, Губеревковыңа бір кемге өлелі әбіттірі білдер. Ол Амосов, Ильяс Иванович Марын ақтыбыта, Людмила Винокурова құмайына ғар бұтын неизвестный факты Амосов еден кенігаға ол күджік сұрыер Амосов. Бұл автономиянан директор комиссияға халаяшынан Ефимова анық қадебіт, онтан Сотан Баран Аржаков тен тұрыр бұт. Олады бұл кене кандидатурады әмек көрілігі депутат жақтығы факт болар. Оныттан бұл кене юрист, оныттан кене болдағына бұл сүйтбе бір сылаққа алтынегі сақасыр рефкомларын сиегігер партияты қоқ фракция лидерін бұғытынан тыл әтер. Онна әтер беспартийная якутская интеллигенция в принципе
согласно с положением о автономии ден доклад оттан бухгалтерды выдержка историческую лерге кирядер. А то лата вон некое все тиле актеров вот авулу да просто идут где-то. А вон оттан. Он собаглахан. Собаглахан. Баре то голом баран и тени эмитиан кабиш питера. Хепка тип питера сюжетен. Бухан нека да саман нектем баре то. Раха губчака эти мы выпу пугла ман наде. Он у губчака на лошадь на гох. То вот это губчака на где-то он контакт с пока да келенихен баддали. Он на меня не он нухан гретим. Баштан бу губчака раха буким истилишку духиди бу пугла. Он только молова ты не бит. Хо он нук бабата. Эти ты не читал сумму это Аллаха Томская габаран юрнеллерикар была она ики лидер бар. Бире Слепцов, он на Ефима. Сахалар земля частовлары. Ики лидер. Он там же хая бебелен кытта мекюхеллер айти жану. Он нахи жанна. Доғыр ду дем бол бадақтар. Он нука хая бебелен кытта мекюхер айтлер. Ва хаатта. Аны тұран түгінші тоғысы суын хетті Аллаха. Бу хақа херін қахеттаргар бешеттілер айтта хепті. Бу бігі сахалар бебе баспытын біліне тәқпеттен. Вопросы самоопределения ден. Ага, ол үсі бігі басабықтар бұл тоқүйді үліктеріне. Жемістіға ол Слепцовтағаны, Аюнска хепті. Ол тоқүйге тие үліктеріне. Вопросы самоопределения. Жемістіға ден бастықыта. Ага, ол күлімнер бігін бұйған тұра. Түнші 900 Уанағыстан, түнші 900 сүйтбе алға дейді. Россияға гражданскай сері бар тұра. Хақай рәйгер қоқ. Оны қобылағына ұнтақтан қиықаналылар болылар. Бұл ғақа әрігер тоға ғазданысқа әрі бар батынды. Тоға бұл баттан үктен оларар масаны, эксплуататорскі слойы ғуақын ұқтақпын. Ғазданысқа әрінден әрі ғуақын ұқтақты. Ол тоқ күйіне. Инструмен құрдықты. Бейхал күлетші кетті әрістеқ қар, оны ұнты салғықпыт. Естебет өте өке әні? А то гражданский кредит, долг, бекедеры, лесюген, а то еден ела была. У нас было на хоть что-то как дело. Если огром баран, если бей, мин, он сары чаккала, если его кудыжи, он усал бы кейте чубейте, бухан ос кейте чубейте, ем бол бабка, кем хадда хэлли бутынан, уэм уэмэ хэлли бутынан, кыл кыл хэлли бутынан, дыняна кэтсен ехтэх. Ай, не яны бун. Хобула, хемен Михайлович, Михайлов туынан, Чумаки Михайлов туынан, бандит жидлен. А самым тегере кіне, бұл күмішті алдыны, айыға тұруттен, ұстарайне, ұстарайшынши арттығыны, түнче тағысыз, сүрбезе сұрлаққа, Максим Киреміз, Мозап жағылынан баран, онына аресіпі ке. Ол күмішті қайда өлләбіз, хемен Михайлович, Михайлов туынан, бір де шторик білбәд, бір де шторик әпсәбәд. Onun bunlar taşındık, ödek tüvenler, ödek tüvenseler bağlar bunlar diye. Onun bunlar da bu Ezercanlar, tuhaftan bu olan hıvıcılığını, kızdaki herini, onu güvendik tuhaftan, kayda yek yoktu bakı, kayda bağırından kırdak yakınlar diyen, eti ikililere ben. Şef, tuhaf, eti kömüştü bir kadılı tuhaf. Ұрақтаға ғағана сақылар бұдай бұға тайғаға бейлерін бағаларынан қығалғағаларынан тиен үлелелерді. Онтан әбеске бұл ас қайда олықты мұтын кәніне аны мобилизация берлерді. Бір түнінші ғағаны әбәетіне тұтанылан бұдай бұға үлелет айыр. Изоляция бар бүтінір. Бұл. Ол бұл ұрақтаға ғағаны аңда жа әріте ғағаны جنو موبیلیزاسیالیلرن کردو، امی او کردو ایدان تاکر، او هفت. اول بدوی باغ موبیلیزاسیالان برای او تطولان برای کردی. اولی نمیتی گردانسکه هری بی بیشی نیت بار. اونو بیلانی بیه جنون بود. اسه بکا اخت بکا ترند. بیت بکا ترند نرده. من تو اون هیترن که بیم میتونم کل گازوس. کم شروع کپلیانسکای هیدولو خم پولنو مچیلاته هفت. Даже команду шейкини тыл не стих тяте. Бастан каландраш миллион тон Байкалов была. Савлук он там Байкалов. Оли хим была она кини эти триумбират дигна она зло была. Ол он усулдар га хамы улахану Аллах широк и полянская. Он была беги дигин бачанга дири. Он хитахан Аллах колоробут. Он была она бу и республика сюстила
толу твар букеге атаме ахтылдык та хаяндан интернациональный да вопрогна бу буну чегите она ну чегите хите оло эдер бол оло эдер кем бол бекет саста ана валлана букегини игнорируйдан туран бебит доннор бут как будто туго трен брат хуллар буттар денетелер ол хайдакты кылды ба дете хепта оно бу паляншкай кометого хайдакты кылды ба дете оно ол кине бар болан эти хуллу бута оно ситуацияны кемегер билен бу баракабы савлуго оно оюнушкай хаябата бул бута кине хама кенне коюнушкай та дюшки бол бута оно оно валлана эште хөтүтүллахтар контр триумбрат ехилди буттара он туган валлана үч киши болла оно төрт киши болан калар онан валлана кайдак деген диркахтара хуат эмнегенен бу туах гражданский херини гайкатын рихым натыга колор нагалохан үтөлөгү шуу окупаны оло улуу киши эти эле оло эрги пики кини улар оно кеп паленский эти оно валла огуруттан келен оло эдеккен уа Семников, на сегодня че холовары, короче, чуть ермалай скрябина терди, хамури бакка бихи гиблигин уретих тях пятенди. Он на блигин уретю уретелер холовары арасналар баллар. Тога бихи кора патер Петр Алексеевану уставари гиндит. И тенне бихи кадде холелих тях пятенди. Бихин, и тенне туга теметер. Гражданская серия кастет аттах. Сака серия гражданская серия, темин агар бунан, отон билдерден алтета. Отон салдах халы. Бихи воллаганы блигин кепсетел робот, оны тоқтуату бит икки сата бегар. Хубебир, хубеки халардака, вот это время тигр автономитер или он не капсетует. Сам деле бастеге тайбен капсепек колор бут, он локен тюта тайбен капсепек колор бут. Кеме бе полар. Бришине оли хити кенгине тебит, отуда сила халвар буде. Он эти бир ту хеп хору хепке сөбүле хебин бастеге тайбка гражданская серийге калчак сибир баратан аланам дагана сака серийге ручун буде. Инне күлүмнүр өмөтө хүрдө улган көмөлөк өссө калчак правительствоттан ылбыр продукцията гражданская серии эки сатабыгар улаханнага чыкта бакыр нелени турургар мекүмөлөсбүдө ол барата документунан эти элен журналга эң барата хурулдан турат төлөгөн бак продукция экен бите ол барата хүббү сылла акылы белер пепелеп манна калер этабы үй сатап болор уже ол ону кылы продукты барата тип бите онун нелени улаханнык Ачыктаган бул прогрессине ынык болбуда. Онтон үйөтити ылан көрдүкө мен статистиканы аллакпына республикадүнөн гражданская серийге эти этаптарын бытырытан 119 памятник бар. Ол болгон кыхыл отрядтери кыргылдыбыт сирдеригер, улахан серийлер болбут сирдеригер, кыхыл командирдер өлбүт сирдеригер. Ол барата биле ким кыйылак историяны хурьярден тепке этанардыбыт 119 памятник бар. Хамед бек гражданский серийган амут памятник аммалуугар бар. Бардыктал бек, жугурскай курдыктал бек, бүлүттенел бек, чурапчыттенел эмел бек. Эти көрдөрөр бу амма улуугар касты этап гражданский серий бүтүнүүтө кабылдыбыта колдора. Икки сатап кийин улустарга барат, үй сатапка болла пепелеп, перитекалитигер аммалуугун тула. Сели бара. Тамия хаңалас кабыллар, атан улус кабыллар кам бар, түрүн хери барата аммалуугар. Онтон Түрдүс этапка тунгускай тунгустар өрө турулдугар амма мекабылдар. Онун булла билден турар амма улкандыгам сегалаат улустардан билдестер болдур. Онун эти куру кетилдер бу аңардасты кыхыллары өрө тутуу барар үрүмдөргө памятник да турууга инден эти барата өйдөндөр эти ол эрен боллаганда турбут памятниктери уларыты улуссалары аттарын уларыты колура асып кайты кирбит Рыдзинская атын улусаны уларыты хайынген. Но тугай дюханады. Би история бит кен устук таны кемнер дагаты, би ситихилер дагаты бит, коттурулар дагаты бит, ол би история бит болар. Би барып история бит. Аддақта содан кебеспеккен. Оны содан кебеспеккен. Бу болдағаны кейсі бит жонна би эхелер бит, косы эхелер бит, эбелер бит, кытты бит сиддері. Олын бұл қаддақтағаны тураттан кәлен ол жонна хәрелес биттері, оны куаған оғырбыттар дейкі қысық, төйдіқі бейі қануру өбігілер бит. Бебелер кетер, кисилер нете. Ол хем бу балары өддөбүлөрүн каалларын бу памятниктери ти уларыты улусталары аттырын уларытыны мен араа сыгы болду дегенди. Мен Николай Афанасьевичке эбиет так менен аннык. Ити вопрос билин даны сытытык тура. Колобур таттуулугун кийинге өтүк көл көлгө Роман Иванович Росин төрөбүт жете. Агатан Иван Росин дети ордан турар. Улуса
хамы хеле не кинигер. Ол боллағына білген көтілләрі дұрар. Ну, қырайы вертәчілер, ұлықтақ, жоннар, тұрасалар бұл дейіне тоқтық қайын, қарыстабылғылы қайын, әкінне қадайы ден ұлыққан музей бар, ол чет-четігер көхірі қайын ден әті келдер әлі. Ол септәк дейіне бұл. Тоғды таққа, Беги бу росин тогда не вертер был лакпутно. А росин нарган алла бидда ане памати никуа. И таки нилер был лагана басабык тарга оппозиция был лактар. Хем би ол ол оппозиция да был бутрон ихну кинилер хидер гелер нутрон котрон кеби историетан сотан кеби көрүнгө болар. Ота Николай Францевич не хаддага яка. Ота бу бехе күн бехе патрулмен пантюр шадаттан этикет бите хоругунат. Онно манны Роман Русин диетин охрана калынген. Оно бебит регламент нахпыт. Икке егер көрүктө якпыт. Пантюрмен пантюр бете бехисү бебит бирес бир члени болар активны. Онан үйрөтөм көрөм барам мат хүбөсү бөлөстөгөнө охрана калыкпыт. Дима таттылар булган ди бир дилактыра. Рохоттарга тиндик итинит исетине токтуяны. Ату осенти рохоттарга сыгына энтер буллакка эти рохоттара хабар буллакка тими оюнускай дах көлөнөлөр эти барта. Эти барта бир хастыла бир эгил тегил кем көлөнөтүн жөнөтүнү рохоттара ардас бу эти романа аттан ар бир болгудан баран бу манда кими бир көтөрөп браатыми бүтүр рохум бар. Этини таханнан холбура биги итинне эти чакчы чалкы көлөнө бир эстебидилдерин Әлбәқ ғатысқа үйететілден тұралылар кенгер генлері. Аттара болылары, жүхіндері мәсі өнлері. Оның аттан историяны қайда білербі күрді кенгер бары. Арас-ара жылғаламыттыр, оның бұл идейіне өттігіреме арастан қайдығандар еті. Кем күхіл, кем үрін. Олғынан баран бұл пантелемін бірді үш маңын әпіте қырты хетерен әте қым барам. Бұл маңына әте олыс барыта жаданғы ден әтіне күттан наға сөбілеме екім барын, той тақа әтініне тұмыс бол бұл жоннар, оның аттан интеллигенция чағылға бересте бетілдері әті қолыбыра пастанчыства ден әтер қайысқа бұтығар, кенлеріме олыс чағылғайды, оның аттан білдер көстер местелері ұлбыттар, оның кенлер чақчы бұл манна керейлері сақа жылғатығар, кені олығын чәпшетігеге ұлықын солталақ бол бұттары демін тұс бәм тұқ Эти харски деньги на тень гордыни Станислав Николаевич бен харски на тесе нахкан, он облиги на сюжет всех писек, бьяху кратчу. Бьяху кратчу. А бьяху пидера кратчу, кат тестей, эфир гита гордыни, ты тёки хана. Алло. Алло. Дараба. Алло. Из тебе ты тёки хана. Мен бу таббани кора дарабан. Сэп, эфир гита гастан и тигам бахал с тебе. Мен хавастан, устерско ваги димзирестен мен, ауан састахун. Сөп, санағын? Бұл де ұрыққы басығы ғызанскай жәйі тұғынан бапырас кәсі олыр ас. Манна өте қолығат бар, мөне бәдер үшін әді бағдары біт. Мен бұл аспыр үкті үхіп басты ұрғызын, лағы ұрғызын дәңті де үшін әді бағынақты өйденді. Қолықығысқайы басарыны Дөріттар, басарыңызда дейі бар, дейі бар, дейі бар. Өні туақ үшінна еті болды. Мен ана бар, бейі ұрғыттан қолқығысқай бұны басарыңызда өттін, бейі күн бүгінгі әді алыпты ұлған жұнны бұл құлайы. Оны кімді туақ деген әпкет бербет, оның бұл ұрғы жұнна жәт туақ жәт туақ күрдігі дейі. Бұл кей жәсті ғаны қасығым дейір, басарың жәсті дөріттем дейін, бұл ғаяқымыз Сегодня мы все попробуем, эдер ученые дорога берем. Тох тен току дуди. Его в руку там. Алло. Это махтало кате. Все, махтало. У нас есть серо, бо историю, да. Да, махтало, вот Ренкель Биккер. Ага. Тох, Георгий Прокопьевич Башаринга. Ото Георгий Прокопьевич Башаринга, гражданская серийная Чинчибики. Оғына маң кені сүлін үйлелері аграрны историяға, историяны құрып бұта, тоқта үйді ұлыған академическай ұтчымнақ үйлелер. Бігі үшін айдар, чинчі әкшілер, қырайы өрет әкшілер бар тұғана бұд. Тоқ, оғына маң, ол Лазар Михайлович
Рожен, он кинул статьи, он бегим, она джулья спепит. Олатен вопрос. А, ну, не кондик. Тох, кадик интеллигенция, представителя, этер, огнамаран, штабка, хрюнден, лелевтер. Колобур, Иван Дмитриевич Новгорода, музей, улехите, рассабсорить, улехите. Лука Никифорович Каритонов, филологическая наука доктора. Тур. Иван Михайлович Романов, историческая наука доктора. Окудугула. Ол истап хурксутунан улелегдивтар. Антон Юнан тахсуттар. Да. Станислав Николаевич, эн бу историяны хартыскаларынан веретеге жүкөскөлі хәрі бүккенде, енне хартыскалары туу кепсилдерек керегелін керек. Ити бұқау көстерімірді көрөбіт. Бұқарысқа қолу ұрғылығына тұқтан жылмай күтті көстіпеді қайығылығады. Бұқарысқа қаңдағаны, қандағаны бәжәттімеді қарысқа. Бұқарысқа тұқтан ағылдарды, олырен қалды. А, бастықыны бұқарысқа тұқты тұққары? А, темілі бара тұрыр бұла жолығын. Бастықы қарысқан әргетін ағылын тұрырыққары? Тән кепсе олар білі қалия ба? Ити қарысқа үскейі бар, ұртықы Михаил Константинович Артемьев. Оңат түгер Семен Михайлович Михайлы Марын Ақтан Ағабытыр Жығымайқы олы тұру. Қаған сөттүйер Иван Геннадьевич Кириллов. Маның тұқтың ғыры? Кириллов тұғы. Бұқ қарысқа олыған әф, сабағылағын бұғырын түгінші 900-сүйбі алтын ғылаққы болу сөп. Комсетерілісті қамсағындыр әніне. Бұ маңына бұ қарысқа олыған маңнай бұ Михаил Константинович әтек болықтырғытты маңнай күрсігін қарысқа өтіліп, өе түспек болықтақтыр. Бұ қарысқаны олыған кәтәкір қайылыр өт. Бұл ұрут, әбет сағына бұқ күйен құриялыр, мұнарын құриялыр, ең әбет әбетер білбәккелер құриялыр өт. Құлыру аттыр атын атын жандар бұ. Аттыр. Сорулы бұтын аллақ әнде. Мен бұл ғаны бұл, мен 4-5 қасыл болды ғылақ, бұны қасқан жарттым. Бұл үйден херен құлбыр кейі, үйлен кәммір, сүрін жарығым. Бұл қасқалары, бұл ұрқы қасқа, бұл кәдіне кәдігір аттыра ғу қасқалары үшін шеге, бұл үйден аты серия қара өгір қалан қалар өт. Аны бұл қасқа ұлды ғаны, алу атын аттақ меға тіксе кәлбіте, аны бұл үшеді көрім бар мұл, тек тұтау үлбіте. Мүкеннер бұл ұлдары өтті. Отыны атын қарысқа мен бұл көктерін сөп обыда болды? Қада. Атын қарысқаларға мен аттыра бар, оны қандың білеғаны кені аттыра? Аты қолуыру бұл үшірін олық әлбәтті құрымнағы бәчәттемі қарысқалары бұл ғемен Михайлы қастығаны қарысқатайын бәчәттені тағыстаға деп өтіқті херге болыр кені бұл ұлары жұпчу білділер. Еті қарысқа қолуыру үйтікі кені тұрыр. Сирейдерім Амма Гражданский хирург музей научный люди это Василий Павлович Васильев выпута Миха. Бакарского была кетагар был дана оригиналыгар группа из 24 человек рейдинг урладдар. Он был еще один когда не было его. Джон Херен хара марк. Не гадал тар. Эти биллер эти был дана репрессии лому Джон Херен канал ларвит. Оно было дана манна Икки білейге бар. Эти ортоку ұлған ұлықта кей бұла Афанасий Петрович Рязанский олыру. Бе оны челенер кандидат. Кенеге ұла түйір түйір болдығана Михаил Константинович Артемьев олыру. Бұ қазықа мен қандадығана біз әртемеді қазықа. Олық седақ. Олық седақ. Олығын бұл ұлыстарға түлі әтігін. Ұлыстарға тақсы әтігін біле. Музей үлігіттерін кітті. Оны фондалары көріп бәне қарылылар нәтір қасқа, аты ғолы жүлі ғоғы қасқа әлбіқтір. Білен өсе тұқтен арылында де, ғос қаталықтен. Ғос қаталыққа олығаны бұл республика музейдері барыда бейдерін фондалықтан әтсіфұрғықлан, сканерден, сайқы оған көхелілер. Оны ол сайқы керінген музей аты үрінің кенде фондалықты бар қасқа барды, оны кәжігер әтті қан көлелілер. Бұл Москва кенеттен қастығаны бұл ғақы әресі. Бұл ұрғы жаңын ұдырғы бұл бұл бұл. Москва кенеттен, Государственный музейттен қастығаны сәті қасқы көріне. Аттар ғоқ ұнды ме? Оны кенеке те оны маңына бәшәккеті қастықтарына жан білді еға. Оны түй қақыр астық емен үйте ұрғытын рейін кәпсәтті бітті еті. Оның кеме ұрғытлар еме біріндіріне қасқалары көрінде де. Ол Москва Кремль қарысқалары көрінде. Үйте бұл түнтінің нырағыт тәте дәң сәрейске қасқа. Түндір қақтақ та? Үйіз қарысқаны түндірің ұрып қалысты? Үйте қасқа олығына ғаяқ ұлағыда Нам Краевейді Тарас Прокопевич Никонов
аммозап фонда камбалалын бута. Оқатыска бұланне үрін ВОНУ народной армиятын командующая Корнет Карбейников бары қатыска да бар. Кенеме сүйене онлай кенене күтті үрін қамсағына алайсы бұд әппесердер мүшелінері етінлері бағдары күштерін кені. Білген әрген келеға бұл білген бұрды де, те барты бір файлғының ғолу бұл, сұттың білген келеға бұл. Аға, жүгі хата. Білген келеға. Де бұл келеға, бұл манына кенек дейтін? Стас-та халтыр сүйінді. Ол Василий Алексеевич Карабинников, Петр. Ол бұдықтақ Куликовский. Куликовский, Петр Александр Куликовский, СССР. Он өте ол ұйға ұртықы болланы штаб начальнығы, вені штаб начальнығы Занфиров Николай Владимирович. То хабағылаған бұдан ол кей қарға... Галиваров. Галиваров тен хабағылығына. Кенере олон сөп, кенере төсі үйін сөп, атығығыт Галиваров тен. Кем Юсуп? Отонно хамай тұтақ жат бір, кеге бірі Куликовшқа қол бос туға болым ошынайы. Оны ол еті білікке бұр қоту қаянық бұттырады, біленің бұттырады. Ол кене үй пұттыға тен, Нелькантан. Ол ты, Николай Афанасьевич, ақтына қарбыда күлімнүр бұл бұд ағатанға ғаден. Ол ағатанға ғы бұл Куликовскай, оны тағынан жарықтына ғаден үйрін қамсағаны күттар. Хелескей бұл ашкүлі дейінген оны қаятаға дейін. Аны оланың маңында кәтекпін бар бұл. Бұдонның арбар офиседдір күрі әбіттіре дейіндер. Дегінің офиседдір бол батағат Только кендеки бастане тіреттірін қамандылы үлден погоның еңкәтен обороттырының бұттырыныр кендекілінері офисиетді дейқа. Бұл күвеяқ қығыл армия қамандылдыры қыталар. Бұтықта ұртоқы кей сепетінап дейін, ұттақы еңі күтті, үті кәті арту. Үті болла білі бостай көні күтті кәккелі ғол ұраддың бұл Станислав Николаевичыны көк кәйдабыта, үті білі қатысқа, үті сепетінап. Ол кәнігер болмағын, ол Николай Владимирович ден пирап, вот түбер Шурков ден, еті туаққа білі соңғы білі үріңдер, әрілерін команды үшіне бола әлді бұта. Кәләғай Димитриев иніне. Аны ол еті үттағы тақшына Аронус көйді, Бронус көйді дейінде. Сәбесі білін салғық бұтыр қарысқалары көретші көрдетілі? Ләсіміз, көрәтшіні істеме қыққа? Істеме қыққа. Әте мәл керек бі, тәрі әтін қолқысы түмігін деке. Үте кей әнен? Әкем үгөрі көріп жәріңе бі. Дәрі үгөрі көріп істебет. Мен бұл ғанам, бастағы бақтыруам деген, манна қолығыр өте басайқы деген кей бар. Манна ұл туаққа Бұманна дүшінне кәлін, бұманна ұстаптарынан намандалар бұттарын түу сұбұрусқай, онына ұстырват кәлінлер, бұмантан өтілағанлар, бұманна сұра сәрие болар, онына болығаны ұлыған сәриеті болығаны туақтығы көрі бұғылағы. Арбының ендігі бәйті болығаны бұманнан бардынан кейден кәледімеден, өнер әветінен түхен тұлуына үреғанан тандынан таққан көрі. Оны туаққатиен, ол сөздемілі ешке табылды. Ол ешке табылды бұдыптан етер ағаты өлбіті болу жән сабағалы үйбін тұға жеті қына бұманна. Бардыға кейрен болғаны, оны бұл кәледімеға кейрен нәр кені. Ол вақты бұты көтжен, ол оны бұққа туақту сұрая-сұрая бұны бағын нәр әмтен туақту рөві. Оны болғаны бұджатын ару сәті үйребет. Оны болғаны кені әмтәмәті құттым әмтін өлбіті болу жиәні бұл. Оны болғаны үйкіз бапыруғым болғаны сүйгей талақ кен бәді үйті анабырға. Ол анабырға болғаны үйті бұл ағаға бұтығылы кем ген. Мүйкіраз апына сиеп бағандата ген осайна сұрылығылыр. Мүйкіраз апына сиеп оның тұғы білі Кені туға әте арқыпқа ол аптал туақтанмыт арқыпқа бары болады. Кені мантан болығана отутысынладаға түйет үнділа қатынан мантан бұл бірләқтен барар. Сәйіп мақтан ауды көргөріш. Аға, әрен кәлбекер мақтал. Қатыққа біреме бітін аға ұғары күдіна. Пантелеметін өлбіш, әте басса ойқа денге әте қынаптар.
Ахаратын вопрос. Эти чахны вопросы, деньги были на бихи, у обсай, был гражданская серии бричинелерегер, кимнек, кыгыллар, үрүнлер, улахан, стратегической, тактической серийлерге, кыгылларга токтоктага тибит. Онто ол, бий дилан жанларга колур, басбайкага тиерей боллакатан, кини хебескай буласка өстүйүтө диен бу чекалаттан диен. Чекалат кини тутага жыбыттар, ондаки келлерен улаганык кырбаммыт диен болар. Жоонтон ула санаата тостуулар иен үрүңнердиге кыттыспыт. Сабатыти токтокка деп битер кири токтокка кыдык ол үрүңнөр аны кыгылдар сүрүн саналдыргар. Үрүңдөр боллагына бары бир маса бол батактар аны туран. Сороктор боллагына бу Ирактагылак Россияны чөлөтү керек. Бороктор боллагына учредительный муньяк тугугар серилерге. Бороктор боллагына бу басыбыктар буластан хулларга. Хебеттер каллынар ди. Онун эти тустухуна кайыскалактар эти үрүңдөр. Аңдас бир маса бол батакат. Онун бебеден кытта араста халлар аны туран боллагына олок эти кин губернаторлардан серилен быстан ойдон кетбит этереттер эме баалла. Аңдас оорунан талаахынан көйүлөнөн жарыктан олор диңнак банжи этереттер. Башкарыу. Вот. Онуктар эме баалла. Хеп. Ону барларын бир маса укутаман бу үрүңдөр ону укуганы тип табылбат. Бары тустугунун. Олар да сирешүйдер балдар деген бит. Токтор хороктор учредительный муньяк тура токтор. Эти вену фонда тегер балдар эти Петр Иванович Карякинден архивка өлөлөр отдел хевидисе бар. Ол кини олок жолко дүшүдүк билер. Ону вену фонда тегер келен көрөн чинчиин ген ыңырар кини. Бедельбек выставкалар да терийде. Сенслав Николаевич, Харскалар бутын хитерин кеби яқара, эти салгы Харскалар, эти на хау хунду баратын бол баккара билеген сами сүрінің кеп сияқа. Эти сами сүрінің кеп сияқа. Бұл Харскал кен. Чо ванны бейі көрдері тұруққа, хай салгы. Элес мүмін шетінді тоқтықпыт олау эксамыққа, билеген бұл теме бутын хайан кеби яқа, салған кеби яқа. Көрі әтчі бар, эстеққа, эстебет үтек әні. Алло. Дырабы. Бұл телевизорға передачы көрілері бұл. Урукку кенне манник кена ханда болбат ете. Онан мен ханибен бу жон эвике пирке пшелдит барта диняк кизик кирк эвике ту хуа вита дуота эвескайдар копо жон бихи кизик бит киен хэтту ам сулим эдю вар дохбутте. Оларан кенелер монополиала не хэннилар. Оттан ба хатикла хыдяс ки үрümler bütünü yüzüver canlar onlar vardı şöyle hep sakalar dillere tuvasım yata kıllar diye ne diye de hep eşke kulağı tutu sakalları hayı doydu tuttan öreyizde hadi onan bu kililer ara ha benim diller bu hırla ola kumarı yarı gınla kız da azken şeriyde eki bazılar gittik ama ha kanlanıman giydi eştenimen giydi yuhabilitten konuştu bu ara falara ben мен хана бар хакамы колорана асбит история там кастадан ден хатта условияга хатта кандай баран аста дивен сөп мактанабын көрөтчүбүт же ологлоп батчарын теретинде дердер тоо тилек бити мен хидрен бир ихим бар как раз кимэтте ди бу Пантелеймон Пантелеймонович бу колобра бу үйрөтүлдү түмүгөр эти иш кайыскалар гар колобра арас-арас өйдө ханалар бөлөктөр кайдыганнар Kolabora ürünler desteği gerinlik ara kolor kuhan da var, şöyle de var. Kolabora kahıllar desteği gerinmiyor, kahıl da tiror var. Emiye de üçüge cilehin turulahı da var gendiğin. Öte kolabora üretiyor tüm gerek. Ünlü üretiyor bari yaktak diye bir gibi bugün kapsat olur avut. Hep ondan kolabora bu gördü. Kolabora bir hettu ansal usta da küderine bir sığına buldan bartın bir oğunya uğanı bir halıbının ete harit takpına bir halgı miyonduk okurdu baratur okunuysa. Bilen bir hegetten Бу краеведение тахамыгар ол робот. Огынан баран бу мандык кепсетилер жиң жакшы колобура бу новуга тахамыгар тахалларыгар багарап исүрөк бетти. Эп, онуттан оолонно бу хем бир кахан багарар краеведение новуга караңачыта булар. Онно ол оолонтон колобура бу чаганы колобура чинчилер бу бир дилен исторический фактор кетиреддилер.
Оно холовора кенники учеттана, не имею наука, кердихе кирилиеха было одеме, бо эрене эрдене. Наука, он общественная вещана. Он нук. Вот эти автономия нолохтанга гражданская серия, вовсе гражданская серия не автономия, кален тохтопута денетеллер, дичи ты гарунналы? Вот эти гражданские регионы автономия, калитин историт, не имею, дикин хигар би, билинге, хана историческая чахчаларга логуран, бу европеколлара буттен саныбын огурду холобур бихи лыргио муттека буряттар бурят монгольская республика терилите холобур устук политическая бихи гамагига барар бихи гнарысы устук кемне устук ол кемне болады улан удеттан илинде кетті дальневосточный республика ден атырар бу болана лединнах японияның тәрлемәрі тәрибет буферне государствалары буманна болана коммунистары сердар монархистар барану қағалы халыр олар демократическое общество лақтыр. Онтон ол нолар атаман Сүменовтақ бұ бұриаттарға автономия тәриелер. Ол бұриаттарға автономия тәриеттерін ғытары ол РСФСР әттігер кейлер бұ Иркутская декет түнәғы бұриаттия бұриат монгольская асыр ден тәриелер. Онтон ол сценарий бұ хақайырыға реме майғынныр деңіне. Бұ қолуыр Беуну тәрилер. Беуну тәрилден баран кеннер ол Приморской правительство бастан Меркуловтары ғытты кәпсті ғатылыр. Ол жондары банкуроттылыр. Баласқа ғабет детерихс кеннері білінер. Оннаттан ол детерихс көметінен деп біләйіп генерал әтіреті манна келер. Оннаттан ол кәпінге болдағына ме бұл тұспа государственный стерлер. Ве оно было на Шубекке Лака Бастыгнан Сахаригар Терлив государственный стерлер. Он балача легитимный, альбех улус берестивителя Ктылах Джон Коластан Белинер. Он там кинлертен Балтара Иинан Койтан Музустар Шубекке Текунюгар Буса Сахасар Терлив Дентунан Бу Атырбыт Духмоннар Тақсалар. Ол ғынан баран бұл легитимнаға болағана бұл сүйірбәк кейіллаққа ақсынны хүтбәйтті күнігер онына түгінші 900-сүйірбәйіз сыл 90-ню үкі бастығы декада түгер 19 күнігерді бұғылады сұспап олақтына. Ол кәмгелі бұл саға хүрін бастығы үшірігіліне сиеге болар, сәбеттер. Ол сиегінен бігір кәтілілер. Ити легитимность тен сурдя холталах холовур бу батчаки биески бу жом мустан барам бихе холовур тугаре бери каннегар государственный тетерин нахпитне ол сама провозглашённая дем болар. Онтон ол делегаттар талбут коластабыт бластары жыгнях народ легитимный влага болар. Онтон бу холовур бе ону терлите легитимный, онтон ону дага хавиеске бу саха асырыме ол этабу бартынахан бұл сүйірбе үсіллаққа пепіләйіп, кейін сақа әрігер кілейтігер сақа асырда бігетік тұру құрар. Әнегінен бұл қолығыр гражданскі әрі ұата сөғырүйер, ве оны болдағына ұғыны тәрібіт сақан тілеген... Сәл тәріні кейва құрдық бұл әді, да? Толқыдан көрелілер, көрем барам бұл кенлерге Аланпа Апуранаптақ, Байкалап, Бұратын күтті кәлін кәпсеті егіданлар, онтон әтімнен амнистиялын алар, сүйірбейіз ұлаққа мұсыстарға кейрен ол веуіні үрін хастава бәрінер. Олата бұл сылбыдың әтті беттілер, бір әттінен кенлер. Онтон автономия кәнеттен гражданскі сәрі балайды ғанларға бара тұрғы. Олата однозначна ұғарып пыт тек کسیتی خیلی، اول بو راه نه، اول تو تسلر این نر تاریم خیلی اینجی هنگ بود، نان تا دخو بیه مکو گس بود. دخ، بو ساکهرین با یه نکیسترین کماندوشه کارل کارلش با یکالا با یل شیش اتو پیساهن میخوام استاد بلیتاتلر که کنفرانسی تری نیتلر. این نه کارل کارلش با یکالا بو Гражданская серия тюмектен етегер әме бәйті оруылақ. Кейі, олдынан барын репрессиялын ағады. Ұтыты сұлылар бүтілерге. Кені түнші 937-38 сұлылар үпсыларығар бүлі қоратығар командир ұқаты ер. Оны тек бітегер болғана тұқ күрсігі тәрелер. Стресші түрек поколений ден атта. Гражданская серия күттілақтарар қомсомолылар оны пионердер. Онна қарақалаш байқалап ұлыған тұлеп бейді. Ақты өңір бұд. Оруымына ол кәмге болдағына білуге, білу қоратығар ұнқывыды бір тұтағы үлайты бәләйіп өйдіп. Өйті бәләйіп олық білдер кей.
Я олкий был на маннакелен партия обкомуга гона пять тустах тридцать юнсютер. Карл Карлович Пайкалап гражданская серия историетин локтеттеры өттінен көрдерді. Кыл командыдар бары аргылы жалар етеде. Неден кепсе етеде. Бо тоқтен. Гражданская серия кемегер кыллы копуттарын барытын кені төттерер кетен тағады. Неден үмсі хүйді. О кенеттен кені еме тұтылдылар қайырлар. Мен мұнда жіберді бұл, қайда қығыл армия қамынды дыра, қайда арғылы жақтары әріле, оны керелес бітті. Байқаға бақты түгір бар ол. Кеннеке, әпті, кеннеке болағына ақтығылары, документтарынан көрді қолынды кеп. Қолығыр бұл маттан қаңыласқа тақсы бұт сәрі жастары, дөқтүрі ұларға. Бір бошы көс бейді жабар бітті. Ол ақтығылары бар. Ондан әбесті пайым күдігір. Әбесті пайым қатын ұлы ешкі күнін әқәрейге. Қығырлар үшілері әме арғыла бұттар. Толығылар Георгий Михайлович Уваровскай ақтықтығы бар. Әбесті жетін отын болағына кем ұмап батақ, ұстырот ұмап батақ. Бес кеге мен ұмап бұтым дейді өші. Оның көрі? Ұстырот бапшы етірі күнді бұта дейді. Бо би хаб лиген бо ви теме гафти венен корачилар би тен хар баки WhatsApp ко хурир онна бејлере историјалерин то бејлерон лустерегар чиј гројдерин бејлере би тоа не би теме на хантери гилдере би сеп и че елесмениш би реме тоа би тен рери тен ене тергер тохтан халек халек. Бо мен би кирил на нери тергер гм тем бана дин нашо алм хорогман ну гете бо хамала сулухун кејте ким семена Василий Дмитриевич бағы бағылайды. Бұл 1907 жылда тұрыяқ, онында 1907-ті он әтті ғылай көлбейді. Бұл бір геройды бұғын орын тұрар, Сақан Оротын онында көддірін тұрар. Каландрашвили тұва әтір әті Хамай бастың тұстықтарын үлде әдген. Жәкі үмсерді онлары біт, жамайы онында күріқті хинетер елдері біт. Оны титарығы онында күріқті хинетер біттірер, олықтақтаттан күйістағы әне күтіндарын де олы бұттар. Оның қауаллағына кейі қуақ болан бұл құқына сағын сетелік олы оны келдірілдір. Оның оған әттегі әне көй бұтай. Маңның қауаллағына арағына өміктір бағылыр. Туақтар грузиндар, лезгиндар, осетиндар, еврейдер, поляктар, нұтчалар, абардар. Ола ата бастықы тұстуға международный Кра, эти нучалары атылларынан барани бестен атылдар. Келесте арқы ғылақ бай, түйеді нағыз бейінікті ғып. Келелақтыры. Бұл тоғанчы келелақы ол онына бастағыды. Аны бұл кейіні валлағына мен түйетті күм қағы көрілдім. Оны валлағына тоқты реакция қоқ. Аны валлағы қаңала сұлуға қатыр. Ол мрамарттанды, граниттанды, чөкіен, күтан Ити бранатан улакан бијте таа хламбрано тоа манна хијбеке хлака колон тутарга титарига улакан кратеји волбута он ново ким семена Василий Димитриевич бастава таде едвак туштуктар во чавалана би туштуктар бута морал не нравствен не дотинен ирокато одлилер Тоа хулате, тоа лакулате, оно паламничество го дупулате, он тоа та, оно воле ми кулгастети, ја помбаравани ти, јуринерот толорвар, елбех белок трбалдар ти дени, ти чурапчи го сномном, и ки белок парате, бире патриоттар, сакалрени патриоттар, и ки стреволла на монархистар, башкарот дјоннора, и ти лер тустрани бахте кефси хаб, оно билиен би биеме, кајбат. Онын бірі мәк көйбә көтжек білген. Әлбәғат яқы қаға бітенде. Түміктүр етін істен көбе яққара, қадері бірі хоғыс еті болды. Дәрі, өте өке әнін, әфірге тағарды бұт. Алло? Олыра, сүйте. Істебет, істебет? Тұмен, бі бапыр жетіпін бар өте, үгөші жер астыққа бір дашауын бұта, кімінгетті. Колори структурно повелете да бидеме кога мана мана аглани лицо суспуту суспадакоти во први битра. Сенира. Оно е тоа што се тоа во првото бита, оно е тоа помбарало.
Сендерс или тут спутерды? Василий Георгиевич Карыскал, Афанасий Васильевич Мигалкин, кинер көгүлөһөннөрүнөн эпти. Пепеляев онна устрот аймактара, ычаттара келеннер сахыл сыйга или тутуган батты. Я бу улус үчүгө эйлеги, бу кан-канынан ден эпти. Көлөнөттөн көлөнө баран бебени кыттакы күү болбакка эйлеги, билгини эйлек болот. Onun ehliyeti kanada kaydak tane. İşte kim Dimitri Fedosevich Naumov, emeğe bettaka üçüye yetin nikillere. Ehliyeti pamatın ihtarın turu kayınge. Tupsuji. Tupsu ehliyeti pamatın ihtarın. Emeğe tüçüge, ben onu o yübin. Ocha ona bilgin de tümü kurduk et yakkar Allah kılgıs müyüte kaldı. Hep bu alata bir higi bilgin ehliyeti olarak bütçeyen et yakkı hep. Mükür baratır. Оча мекке барып тураны тохтарды. Онун билеген итинде арагына күчтер баалдыр. Итинде техникаларына итеп вопростаттан да көстөрлөр. Арагына итиндиктер. Онун болот ташыятын эйлегиге тийеп болот. Мен болгону бу төрт жылы буга бир араманы уруй бутум. Эл бебештен яңдыр. Ол 19 жылга төкүмү бир атаксы бута бичикке. Аны төкүмү дүйөшсө да тар ол кирести ве көстү бакка. Онун болгону бу Тэнче тогышыз ван хатта хүбекке хыллар гаха кайрыга ростом номити этер гражданс кехригит онда да тын тарахиндер гендер баратан да кэр буна келдедим онда валлана кендигер бу харги бого хаста хүс бу харла оны те хаханы ростон таксыга бу онда оны шыралан карар митине шәп хиҗи итеп күрдүк я ясмыш мактал тер билин түми күрдү көрүл кайда бу хылакты чөтөр билген би хиберетен мырыктап бит бу келер кенчәр чапты Антон ди бу Дмитрий әтте бүтүк биһеҗә мут амнистия дигән халыҗы ба тупсу дигән өйде билән килдерен бу Оюнскайда Хамозафтах фидбек ки хылла хакаты Байкалов булдын Широких Полянска булдын иде сагалап җыллара дигән салгы сайдан хекта кона саңа таһамга таксан бихи бу история бүтән чакчы җин чакчыларыннан сырдатаммыт бу Жомут Сергеевич үрүн кыхыл диен араксы өйбүтүгөр суук болуктак бир сомого общество бир сомого нация бир сомого дойду болуктак деген мен саныйбын оно тонондо жолуктак деген бу жолугу кайын деген көрөчүлөрүң ырап тонондо ди бидде учугу курсун колу бурдар баалар дейти келендер тиян мага ли тутухан бараллар анал бели ити турда памятниген турда деген ити эти уже колу бура сагалаганнар деген эти кыхы буну курсун сагалаганнар деп турур бу жондорго Кем мактаны онда киндернөтөн этиндик жылдарын кепсиях керек сиях ара туста бу маннык холобра кайдыгы үйлөргө халгы манны халганан бара туруу укта. Онотон ити история үрүң бәйтлери үрүң бәйтлери холобра арылдан арылдан жиңнәктик история бу кайда барынан сыналынык тактар ди. Бул ондогу ки багара. Билим би шарапта кемгелер. Би экономика вот но по кайсота бака ити Род того, кен лидерка его пока. Это курдуканы вон, блин, алгарта чарасаран эра байтар курдуканару. Дигнен экономика бу народу, народ того лидерка. Отчонере эле коло салганан баратурга. Күлүнен рахтарын нада. Бу умнуллан иллеги булары манны бири үлегитик булан нада. Индикарга вале эдерчат. Тоо ыксыйк бутундан тойдакка история каталанар иделер. Маны дөбөдөк бүне туксыганы билмедек бүне онны жүрөк бете бир бути эңермедек бүне каталанын септи. Онун иллеги тупсу үлөтөн карсы хогы тек бутундан да ген ханды. Элесмеш ол кылгыстык бир мите халла. Оттон мен ол ханды этерим хогы теттим. Оттон туакты. Оттети хүддө ши идея. Оттон иллеги анген огономити сразу кыян Товара уступта дахул, он на дюлуга канады и кеттютте. Да хардилар он холдухта. Он на вала дас буби холоро джонера вол батак, уторот тек тен хаяхта, или яхта. Тазлар тенештер тен и такати
Программирование.